Dobro jutro, evo ima i malo mraza jutros, svježe je dosta vani. Evo vidi se di je hlad, mraz, di je sunce, lijepo, sve je suho. Biće danas predivan dan, evo vedro je, nema oblačka na nebu. Uskoro kreće i nogometna sezona, pripreme su već počele. Sad početkom trećeg bi negdje trebale i prve utakmice, vjerovatno onaj tamo idući vikend, ne ovaj sad. Pogled na Donji grad. Ovako s leđa pogled, kako bi se reklo. Donji grad, Forcoranje, Fortica. Vidi se nekadašnja pivovara, đački dom ili nekada stara bolnica.